Tallinna linn saadab lisaks rahalisele abile Ukrainasse kaks komplektset kiirabiautot. Inimestele aga, kellel on õnnestunud sõja eest põgeneda ja Tallinnasse jõuda, pakutakse üldist tervisekontrolli ja vajadusel ka vältimatut hambaravi. Ukraina on palunud Tallinnalt abi kiirabiautode näol. Linn otsustas eraldada kaks vajalike masinate ja meditsiinitarvetega varustatud autot ning need esimesel võimalusel teele saata. Selleks me võõrandame autot tasuta riigile ja riik saab ka siis välisministeeriumi kaudu kaks kiirabi autot otsa Ukrainasse ka toimetada. Plus veel ka üks Tallinna haiglatest samamoodi eraldab ka raamiauto ja me loodame, et kolm autot lähevad teele juba sel reedel. Lisaks abile, mida saadetakse sõjakoldesse koha peale, pakutakse meditsiinilist abi ka põgenikele, kes raske teekonna läbinuna Tallinnasse on jõudnud. Esmane tervisekontroll toimub kõigi jaoks vastuvõtupunktis. Edasi soovitatakse aga läbida teine kontroll, mida teostavad kõik Tallinna haiglad. See on siis konkreetselt kokku pandud selline teisene tervisekontrolli pakett, mis on üle Eesti kõigile sarnane ja sisaldab esmaselt siis arsti vastuvõttu ja teatud uuringuid, nii röntgenid kui siis ka vereanalüüse tegemist. Ja loomulikult ka retseptide pikendamist. Abi pakub ka naiste kliinik ning sinna on seoses rasedusega juba mitmeid põgenike pöördunud. Tasuta teenust erakorralisele vältimatule abile pakub ka Tallinna hambakliinik, sest teadagi on tugev hambavalu välja kannatamatu ja tihti ka tervisele ohtlik. Sellises olukorras me otsustasime, et peame kõigepealt aitama inimestele, kellel on hambavalu. Eesti seaduse raames me osutame vältimatu abi iga päev ja nüüd me leidsime, et hakkame pakkuma seda ka ukrainlastele, kes saavad Eesti vabariiki. Tänaseks päevas on juba abisajad. Vältimatu abi tähendab hamba väljavõtmist, mädaniku kolde avamist või valu leevendamist närvipõletiku korral. Otsuse vältimatu abi vajalikkuse kohta teeb hambaarst. Eesti numbri puudumisel on võimalik hambakliinikusse aega panna ka erinevate telefoniäppide kaudu. Tallinn plaanib aastas ehitada autoteedele kuni 50 uut liiklustõket. See on vajalik kihutajate korrale kutsumiseks. Asfaldist kiirustõkked on selleks kõige tõhusam vahend, ütlevad asjatundjad. Tallinn on igal aastal uuendanud teid ja ka uusi kiirustõkkeid juurde loonud. See on ikka selleks, et kiiruse ületamist vähendada. Linnainimesed autojuhte Tallinnas kihutajaks enamasti ei pea. Kas Tallinnas autojuhid kihutavad teie arvates? Ei. Nii ja naa. Nii kuidas võtta? Või meetsi vidu transport, lihtsni. Lihtsni transport. Vahed. Tänagi käsitleb üks küsimus linnavolikogus just kiirustõkkeid. Tallinn on ülemöödunud aastal ehitanud 85 uut tõket ja mullu 35. Üldse kokku on veebruari alguse seisuga aga 869 tõket. Kiirustõkked on ainult osa süsteemist. Kui on ainult üksik tõkke, siis ta avaldab mõju, aga mitte väga süsteemset mõju. Kui me ehitame terved tänavad ümber, muudame liiklusruumi kitsamaks, paneme vajadusel märgi, mängime katendi tüüpidega, ehk erinevat moodi anname autojuhile mõista, et siin ei ole maante, siis see avaldab kõige suuremat mõju. See, et kiirustõketest on kasu, tõdevad kõik. Küsimusi tekitab näiline juhuslikkus. Ja selge on see, et kui me tegelikult tahame füüsiliselt kiirust alla saada, siis tegelikult just nimelt need füüsilised meetmed mõjuvad tegelikult kõige paremini. Ja ma arvan, et eks me seda juhtidena kõik teame ka, et kui on ikkagi mingisugune niinimetatud lama politseinik või künnis või kuidas iganes meid ka neid nimetaks. Kuidas seal tee peal on, ütleme, et tegelikult oma autot lõhkuda ei taha ja väga kiiresti sealt üle sõita ei ole nagu suurt mõtet. Kiiruskaamerad Kristiines on oma tööd hästi teinud. Mullu oli seal jaanuaris 140 ja veebruaris 130, tänavuga vastavalt 1 ja 0 kiiruse ületajat. Mobiilne kaamera on kiiruse ületajat tabanud tänavu pea kaks korda rohkem. Jaanuaris 8728 ja veebruaris 10846, möödunud aasta 5732 ja 4229 vastu. Enamikus Tallinna lasteaedades tuntakse rõõmu kaasaegse ja lapsesõbraliku keskkonna üle. Siiski on pealinnas veel üksikuid lasteaedu, mis aastaid renoveerimist oodanud.
Üks neist on asunduse lasteaed Lasnamäe Veerel. Õige pea saavad selle lapsed ja õpetajad kaua oodatud uude majja kolida. Aastaid kestnud Tallinna lasteaedade renoveerimise käigus ollakse tänaseks jõudnud peaaegu finiši joonele. Suurem osa eelmise sajandi lasteaiahoonetest on tänaseks renoveeritud. Ühena viimastest ootas pikalt remonti asunduse lasteaed, mis eeloleval sügisel endale uue ja kauni maja saab. Siin saab mängida liuvälja, kui saab mängida koos oma sõbradega. Mulle meeldib lasteaias mängida õues. Täna sai asunduse lasteaia uus hoone nurgakivi. Senise nelja rühma asemele on asunduse majja kavandatud viis rühma. Lapsed on ka positiivsed ja unistavadki ja küsivad, et kas neil on seal autosid, kas nad saavad kiikuda, kas neil tuleb mõni uus atraktsioon. Lammutatud lasteaia hoone oli 60 aastat vana ning juba amortiseerunud. Lisaks lastele ootab ka maja personal põnevusega uude hoonesse saamist. Mida me kõik põnevusega ootame, et meil ju hakkab personali olema kaks korda rohkem ja lapsi kaks korda rohkem. Et ehk see on ka põnev, tulevad uued sõbrad ja uued tunded. Iga lasteaia renoveerimisega tuleb ka lasteaia kohti juurde. Asunduse lasteaias on viimased 5 aastat olnud pikk järjekord lasteaia kohtadele. Pirital, Kesklinnas ja Nõmmel on kohtade defitsiit vanuses 1,6-3 aastat. Meil on sellised linnaosad, kus lasteaia kohti on vähem kui mõnes teises linnaosas, nii et vahel tekivadki olukorrad, kus on keeruline saada lasteaed just oma elamispaiga kõrval. Täna on oluline mõelda ka Ukrainast Eestisse jõudnud sõjapõgenike lastele, kes sooviksid lasteaia kohta just Tallinnas. Praegu me ehitame mudeline, mille järgi me saame seda teha. Pakume loomulikult kohti seal, kus need kohad olemas on. Ukraina lastele lasteaiakohtade pakkumiseks ollakse Tallinnas valmis. Meremuuseum innustab noori tudengeid uurima Eesti kui mereriigi lugu ja panustama meie mereajaloo uurimisse. Juba 2 aastat andis Meremuuseum välja ka parima mereteemalise ülikooli lõputöö preemiad. Sel aastal läks peapreemia Estonia huku erinevaid tahke vaadelnud tööle. Eesti Mereakadeemia vilistlane Tauri Roosipuu pälvis Meremuuseumi uurimistööde peapreemia. Selle sai ta magistritööga parvlaeva Estonia huku varasemate uurimistulemuste võrdlus seoses uute asjaoludega. Võrdlesin kokku 10 uurimislõiku ja kui mu töö allikate mõttes oli väga konkreetselt nii-öelda teadus- ja faktipõhine, siis need uurimislõigud just olid formuleeritud erinevate väidete kuulujutude põhjal, ehk siis kontrollida, kas need teadusallikad siis kinnitavad neid või lükkavad ümber. Esimene neist siis seotud kaasaegsete vahenditega vöörikonstruktsiooni, ehk siis visiiri rambi modelleerimisega ja selle põhjal siis animatsiooni loomine, ehk siis selgitada just avalikusele seda purunemise käiku paremini. Eesti Meremuuseum korraldas auhindade jagamist 2 korda. Sellega tahetakse luua uus traditsioon. Liga muuseum peaks hoolitsema sellest, et tema eriala piires see ainevaldkond, milles ta tegutseb, oleks järelkasvu, oleks laiemat huvi, oleks niisugust kandvat pinda. Ja seda sai mõeldud, et noh, me teeme, ise tegeleme oma teadurite näol teadusega, tegeleme, teeme näitusi, aga võibolla ja samamoodi me oleme alustanud ka nüüd, see käib juba 2 aastat Tartu Ülikoolis juba merenduse, Eesti merenduse puudutava siis erikursuse lugemist meie teadurite poolt, aga võiks tulla midagi juurde ja sealt see siis hakkas nagu arenema, et võiks tekitada ka sellise siis merendusajaloo või merendusaineliste tööde konkursi. Eelmisel aastal olid konkursil bakalaureuse tööd, tänavu olid mõlemad auhinnasaajad magistritööd. Tallinna Keskraamatukogus osatakse lugejaid üllatada. Näiteks saab Pelguranna raamatukogus laenutada lisaks raamatutele ka kõige erinevamaid elektritööriistu ja aiatöötarbeid. Seda loomulikult täiesti tasuta. Kui tavaliselt saab raamatukogust laenutada näiteks Pipi Piksuka raamatut, siis nüüdsest on teil võimalik laenutada ka tööriistu. Kas olete kuulnud, et siin saab tööriistu laenutada? Ei, sellest ma ei kuulnud. Siin on tööriistal aegas, et minge käige seal toas ära.
No ikka vaatan, mis seal on. Ma just tulingi täna selle pärast siia, et uurida, mis neil on olemas, et natukene oleks vaja seoses remondiga midagi laanutada. Tallinnas on avatud palju kogukonna aedasid ja just, et seal toimetada edukalt on see tööriistal aegas meil avatud selle mõttega ja kodus remonti teha. Kuigi tööriistade laenutus võib tunduda raamatukogu jaoks harjumatu, on see teenus kiirelt väga populaarseks saanud. Tahame selle teenusega inimesi kutsuda üles, olema keskkonnad teadlikumad ja tarbima säästlikumalt. Siin on löök, ruvi, keeraja, labidad, tangid, leherehad. Et kuna ongi nüüd kevad käes, siis mina haaran selle reha ja lähen aeda riisuma, kui selleks õige aeg on.